Tua tsheb tas lawm, twb yuav rau tsheb ces rau tsheb tas lawm no. Twb yuav rau tsheb rau tsheb tas, mus nrog lawv sib txeeb yuav rau tsheb lawm. Nyob peb lub moos Xam Tawb no ces rau tsheb tas li. Tab tom peb nrog lawv sib txeeb yuav rau tsheb tam no. Yog tias leej twg xav saib tias lawv sib txeeb yuav rau tsheb coob npaum cas ces nrog kuv pais. Peb lub moos Xam Tawb ces rau tsheb tag nrho lug li. Cov hluas nraug nws no ces cov pais yuav rau tsheb na, cov hluas nraug nws no. Txog los qhov chaw lawv yuav rau tsheb na. Txog, nws saib lawm. Yuav txog na, qhov chaw lawv sib txeeb yuav rau tsheb na. Cov tsheb cov ntau tom no ces tib co lawv tuaj sib txeeb yuav rau tsheb na kwv tij na. Nej txhob tuaj Xam Tawb, nej tuaj Xam Tawb ces nej tsis roj pais tsev, nej tuaj Xam Tawb neeg mas coob coob na. Ces tom no ces tuaj nyob ib co zoo nraug. Cov no cov tuaj mus saib mus rau tsheb na. Lawv sib txeeb rau tsheb heev tshaj lawm. No ces rau tsheb rau tsheb na. Neeg tuaj tos coob tiag tiag. Cas puag tod los ib thaum, puag tod los lawm. No ib thaum no tod na, lawv tuaj txeeb mus rau tsheb na. No. Cov pab rau no na. Saib nws, tuaj muag roj, cov kas na, nws tuaj muag roj, sib txeeb yuav roj tsheb na. Neeg coob coob. Tus no ces sab phauj tib co tuaj yuav roj tsheb na, peb mus Xam Tawb ces roj tsheb tas na, nej txhob tuaj yuav na, tuaj yuav ces tuaj Xam Tawb ces pais tsis laib li na. ເລືອກເຂົາໄປເອົາຄືໃດ ຮຽງມາເລີບ ເຂົາປິດກ່ອນ ຕາເລີຍ ເລີຍ ເຈົ້າເຕີ ຢູ່ເຕີເຊ ເຮົາຕົວເຊັນເຕີເດີ ຕົວເຊັນເຕີຢູ່ໃນຕໍ່ໃຈໄປເຈເດີ ນີ້ຈະຕົງເຕຍ ຕົວໜຶ່ງນະ ຕົງເຕຍ ຕົວໜຶ່ງເຕຍຢູ່ເຕີເຊ ເຈົ້ານັ້ນຕົວລະຍະນະ ຕົວເຊັນເຕີເດີ ຕົວເຊັນເຕີເຈ ທີ່ຈະເຕີເຊໄປເຈ. Li ntawd hab, rau tsheb tas li, lawv tuaj yuav rau tsheb coob coob ntawm no tas li. Thaij no nej saib na.